Tallinna linn hakkab juurde rajama piirkondlikke lasteaedasid. Viimastest analüüsidest on selgunud, et lasteaia kohti on lastega perede kohta kõige rohkem puudu Kakumäel, Mustjõel, Kalamajas, Nõmmel ja Pirital. Kakumäe piirkonnas on tõepoolest ainult üks lasteaed ja ka see on täis. Kui praegu käib meil 145 last, siis järjekorras ootab 310. Eks need 310 ongi kõik siit Kakumäe lapsed. Ega meil kuskilt mujalt piirkonnast ei olegi, et me oleme selline kogukonna lasteaed. Ja kuna me oleme siin ainult ainuke kuuerühmaline maja, siis järjekord selle tõttu ongi nii pikk. Pikkade lasteaia järjekordade üle kurdavad aga ka kesklinna lapsevanemad. Ja panin kohe lapse lasteaeda kirja siis, kui laps sündis, nii et peaaegu nädala jooksul nii kui nimi sai, siis ka lasteaia järjekord. Kui kaugel te järjekorras olete? Me saime eralasteaeda koha, et selles mõttes üks koht on olemas munitsipaallasteaia osas. Ma ei ole päris kindel, et kui ta kolm saab, siis ta koha saab. Samas tuli lasteaia kohtade kaardistuse käigus välja ka mõned sellised lasteaiad, mis nii hästi ei täitu, kus mõjutajaks on demograafilised muutused. Selline piirkond on näiteks Õismäe ja ka mõni koht Mustamäel. Neis kohtades kindlasti saame vaadata seda, et kas seal on mõned lasteaiad, mille järele kohalikul elanikkonnal ei ole tegelikult nii suurt vajadust ja selle asemel, et see uuesti lasteaiaks rekonstrueerida, sest meil praegu käimas on ju aastas 2023 kõigi lasteaedade rekonstrueerimine, et võib-olla siis sellele hoonele hetkel anda hoopis mingisugune muu funktsioon. Kuhu ja kuidas ja kelle maale uus lasteaed tulevikus aga kerkida võiks, puudutab kindlasti ka maaomandi küsimust. Tallinnal on siiski eesmärk välja ehitada munitsipaallasteaedasid. Kui on tegu uut arendustega, räägitakse läbi arendajatega, kuidas ühiselt lasteaeda juurde luua. Kuivõrd meie eesmärk on luua 15 minuti linna, kus igapäevased teenused on inimesele kätte saadavad, siis linnaplaneerimise kontekstis on see ka väga oluline, et me saaksime selle selge ülevaate, et kuhu meil on vaja lasteaedu juurde luua. Veerise lasteaed Kakumäel saab aga endale paari aasta pärast juurde ehituse koos kolme uue rühmaga, et leevendada piirkonna lasteaia kohtade probleemi. Eluaseme kulud on alates möödunud aasta sügisest üha kasvanud ja Tallinn otsustas seetõttu teist korda selle aasta jooksul eluaseme kuludega seotud toetuste piirmäärasid tõsta. Muutustega korrigeeritakse neid eluaseme kulusid, mis on hüppeliselt kasvanud. Sealhulgas üür või kodulaenu tagasimakse, soojus ja elektrienergia ja majapidamiskaasi tarbimisega seotud kulud. Selle aastal on ka abivajajate arv hinnakasvust tingituna märkimisväärselt suurenenud. Selle aasta 8 kuuga me oleme välja maksnud toimetuleku toetusi rohkem kui kogu eelmise aasta jooksul ja see summa ulatub juba 9 miljonini, 8,7 miljonit ja perede arv on rohkem kui 7000, kes on saanud. Kogu eelmise aasta jooksul on meil natuke üle 2000. Üüri piirmäär tõuseb uue korra kohaselt näiteks 18 kuni 33 ruutmeetri suuruse korteri puhul praeguselt 14 eurolt ruutmeetri kohta 15 eurole ruutmeetri kohta. Piirmäära tõstmisega korrigeeritakse ka üüri hinnalage ja üle 33 ruutmeetri suuruste korterite puhul on uueks üürihinna kompenseerimise maksimummääraks 600 eurot. Pärast volikogu otsust hakkavad uued piirmäärad kehtima alates 1. novembrist. Ehk novembris esitatava toimetuleku toetuse taotlusega saab uute piirmääradega kompenseerida juba oktoobrikuues saadud arveid. Tallinna Ülikool ja Ülemiste City allkirjastasid koostööleppe, et kinnitada mõlema poole huvi edendada ühiselt tuleviku haridust ja talentide toetamist. Ning antakse ka lubadus, et järjest rohkem globaliseeruvas maailmas mitte silmist kaotada inimest ning otsida viise, kuidas toetada talente ja nende esile kerkimist. Tuleviku haridus on kallis ja ega tänapäevanegi haridus väga odav ei ole. Aga nii nagu tänapäevane haridus on ka tuleviku haridus, ma loodan hea investeering. Seega see on siis raha, mis toob ennast ikkagi kuhjaga tagasi ja tegelikult niisugustes riikides nagu Eesti millelegi panustada peale meie inimeste endi andekuse, tubliduse, tarkuse, no väga ju ei ole. Et see on meie suurim vara, investeerida sellesse minu arvates vale ei ole. Aga millised teadmised, talente ja tehnoloogiaid vajab tuleviku haridussüsteem? Lisaks eriala teadmistele pannakse väga suurt rõhku ikkagi sotsiaalsetele oskustele, infotöötlemisvõimele,
allikaotsingutele, allikakriitilisele analüüsile, argumenteerimisoskusele, sotsiaalsetele oskustele nagu meeskonnatöö, oma mõtete selgitamine erinevates keeltes, erinevates kultuurides ja nii edasi ja nii edasi. Me näeme, et ootused töötajale tegelikult kasvavad. Ja ülikool näeb oma ülesandena muidugi panna siia õlg alla nii palju kui võimalik. Globaalne konkurents töökohtade, heade töökohtade, hea palga ja ka talentide nimel, see on päris hull. Nii et siin tegelikult nii riik kui linn ja linnad ja taolised siis nii-öelda majandusklastrid peavad seljad kokku panema ja parima välja tooma meie keskkonnas. Ja ma arvan, et haridus, parimad nii-öelda kursused, mugavamad võimalused, tipptegijad, praktikud, kõik koos juba päris maast madalast, vastavalt siis kellegi võimetel, et need peaksid olema kindlasti ühed tugevused ja trumbid, mis meie poolt välja käia. Tallinn tahab muuta 10 ühesuunalist tänavat jalgratastele kahesuunaliseks. Tallinna volikogu keskkonna- ja kliimakomisjon leppis esmaspäeval kokku, et 10 ühesuunalisel tänaval tohivad jalgratad uue aasta esimesest poolest sõita ka vastas suunas. Kohe kesklinna lähedalt mõeldes Terase tänav oleks üks selline hea koht. Feelmanis on üks jupp Vilmsi ja Vesivärava vahel, mis võiks olla kahesuunaline. Neid tänavaid on palju selles mõttes, et suurem osa ühesuunalisi tänavaid on ju tegelikult kvartalite sees ja väga tihti nendes piirkondades, kus on niigi juba 30 nagu liikluse piiranguid. Kalamaja, siin samas Kadriorus, Nõmmel, Pirital. Ratturid on kaardistanud Tallinnas 10 tänavaid, kus sisse sõidu keeld sunnib tegema kilomeetrise ringi või rikkuma seadust. Paljudes suurlinnades on kahesuunaline jalgrattaliiklus ühesuunalistel tänavatel tavaline lahendus. Näiteks Taanis, nii palju kui ma olen märganud, ja Hollandis, Saksamaal on see tavaline praktika. Selles mõttes, et kui on ühesuunaline tänav, enamasti on see siiski nagu jalgrattaga liikumiseks lubatud kahesuunalisena. Praegu on Tallinnas mõned ühesuunalised tänavad, kus jalgratastel on lubatud mõlemas suunas liikuda. Näiteks Herne tänava ühesuunaline lõik, samuti Magasini tänaval, aga ka Väike-Ameerika tänaval on selline kord sisse viidud. Nendel tänavatel, kus seda nüüd on rakendatud, ei ole tegelikult alates 21. aasta algusest ühtegi õnnetust ratturitega registreeritud. Et see puudutab ju tegelikult peamiselt selliseid tänavaid, kus ongi hästi vähe liiklust. Keskkonna- ja kliimakomissioonis käinud Tallinna abilinnapea Tanel Kiik ja Tallinna Transpordiameti juhataja Andres Harjo lubasid järgmiseks aastaks 10 tänavat teha ratturitele kahesuunaliseks. Eestis loodud tehisintellekti ja robootikakeskus Aire oli tänavu nomineeritud Tallinna ettevõtlusauhindadel parima koostööprojekti kategoorias. Koostööd on erinevate ettevõtetega viimase aasta jooksul tõepoolest palju tehtud. Eesmärgiks on tööstusettevõtete konkurentsivõime tõstmine läbi selliste protsesside, nagu näiteks tehisintellekti lahenduste või nutika roboti kasutusele võtmine. Samuti protsesside digitaliseerimine. Tänaseks on teenuseid pakutud juba 80 ettevõttele. Näiteks Valde KS, metallitööstusettevõte, kes on oma laoprotsesse asunud siis nutikalt parendama ja kasutab näiteks kohalolevaid valvekaameraid selleks, et luua digikaksik ja tehisintellekti lahendus, mis aitaks teha paremaid juhtimisotsuseid kogu selle tööstusprotsessi siis sees. Üks Aire demoprojektidest keskendub sellele, kuidas läbi tehisintellekti lahenduse tööstusettevõtete masinaparki ja energiatarbimist optimeerida nii, et juba struktuuri tasemel oleks asi nutikalt üles ehitatud. Koostööd tehakse ka toiduaine tööstusega, kus kasutatakse transpordiroboteid, et töötajate elu lihtsamaks muuta. Ühes Lasnamäel asuvas kulinaarialaos katsetatigi, kuidas mobiilsed robotid saavad monotoonseid tegevusi inimeste eest teha. Keskne koht on töötaja. Ehk kuidas me saame töötaja tootlikkust suurendada, tema kvaliteeti parandada, kasutades siis erinevaid roboteid. Kuidas tundub, et kuidas inimese ja roboti omavaheline koostöö sujub? Inimese ja roboti koostöö sujub, kui mõlemad lasevad koostööd teha, ehk mõlemad on koostööst huvitatud. Võrreldes teiste Euroopa riikidega on Eesti selles vallas poolsammukest ees.
Mis Airest teeb sellise sammukese eespool olevaks on see, et Eesti riigi initsiatiivil kutsuti see keskus ellu aasta varem kui need teised võrgustiku liikmed, ehk siis meil on juba aasta kogemust sellist, mida teistel keskustel veel ei ole. Seega on Eestil kõik võimalused olemas, et saada juhtriigiks tehisintellekti ja robootika valdkonnas. Ja just selles suunas Aire koostöös TalTechiga liigubki. Täna saime kurva teate Viini Schönbrunni loomaaiast. Möödunud nädalal vaevas Tallinna loomaaiast pärit jääkaru Noora täge soolepõletik, mis vajas kooperatsiooni. Vaatamata arstide jõupingutustele ei õnnestunud 9-aastast jääkaru päästa. Paranemislootuse puudumise tõttu otsustati karu etoneerida. Ta ongi selline märgiline loom, teda on nii palju piltide peal olnud igal pool selline natukene ulakas ja samal ajal uhke ja natukene šarmikas. Jääkaru Noora sündis Tallinna loomaaias 2013. aastal ja kasvas üles oma ema Frida ja isa Nordi esimese pojana. Toona väga kitsastes oludes elanud Noora on meie jaoks kui sümbol, kes pani aluse tänase jääkarude polaariumi ehitamisele. Noora oli nagu see maskott, mille kaudu siis looma ja sõprade seltsi ja kahe toreda naise eestvedamisel hakkas siis peale see kampaania raha kogumiseks, millega siis ühel hetkel ka Tallinna linn loomulikult kaasa tuli. Ta neid tingimusi, mis meil siin on, eriti ei saanud nagu nautida, sest et 2017 me läksime uute alasse ja natukene aega ennem seda teatas koordinaator, et tegelikult Noora oleks vaja viia Schönbrunnis. Oleme Tallinna loomaaia jääkarudele alati kaasa elanud ja nii samuti ka Noora peamistele elusündmustele. Ka sellele, kui Noora 2017. aastal Viini loomaaeda suurepärastesse elamistingimustesse elama asus.